Pathien ni sien la khawm, Pathienin a mi ṭhuoi tlung a, zan mipui khawm chu a mi ṭhuoi tlung chu Pathien kuoma hmasa tak ei lawmthu sien la. Ei hun hmasa taka hapta hawngna ei nei ding sien la. Hapta hawngna ei nei sung mipui ei reng lo ni rei ta, hapta hawngna ei nei zo a, lai thiem song ei sak pei ding sien la. Tuhin ei hun hmasa taka hapta hawngna Upa Sumbang hun chang ding ei ko kal ni lo. Mission Chairman Tlangval Jeff Thungthung, ṭantu Tlangval Ramchinthar, Special Number Nunghak Judith Zate, Subject hriltu ding Pu Lalrohang. Pathien thu thienghlim simna hmun Johan bung 3 chang 16. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a naupa pakhat neisun chu a pek a, ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei lengna dingin. Pathien thienghlim sung chu ei renga chang Lalpan a mi sawm pek sien la. Tuhin hun hmasa taka ṭawngṭai ruolna ei nei ding a na chu, ṭawngṭai ruolna ei nei hma chun secretary hun nei pek ei ta, secretary ei pek zo a ṭawngṭai ruolna ei nei ding sien la, chu ei pek hun ruol ruol chun ṭawngṭaina subject khung tul hai, khungna hun ei hawng hawng pei ding ni raw se. Tuhin Zinga zingkar, hmasa takin zinga zingkar devotion ṭhuoitu ding suklang ei tiu. Devotion ṭhuoitu dingin Pu Laldinthar Hmar ti a nih a, amiruokchu um remchang thei naw leiin Pu Chawngsiemlun Hmarin zinga zingkar devotion ṭhuoina a hung nei ding a nih ti chu ei hung puong ni sien la, a hun ding kha dar 5 ding a nih. Dar vuotuhai khawm khan dar 5 in dar mi va pek dingin Pathien hmingin ei ngen ni raw se. Zan inkhawm program suklang ei tiu. Meeting chairman Pu Lallienthang Changsan, ṭantu Tlangval Ṭhuoisuk, special item Nunghak Vankhawpuimawi, thuhriltu Pu Lalhmasawn Tuchung, thupui Ei nina le ngirhmun. Ṭhenawi pakhatna, Adam bawsietna leia mi popo misuol ei nih, ei hei puong a nih. A hun dar 10 kha ei vawng dik seng ding ni sien la. Chun zan nawk le zan danga inkhawm kha dar 7 a nih a. Vawizana time hun ei vawng dik ang khan dar 7 chara ṭan hman, ṭan thei dingin mipuihai hun vawng dik tum seng dingin ei hmu seng la ti chu ei hei hril sa ni raw se. Ṭawngṭaina subject-a ei hriet sa dingin zan program le hma tienga ei program hai po po Pathien kuoma inhlanna nei ei ta. Harsatna le buoina tam tak kara khawm ni sienla, damna le hriselna chanvo neituhai Pathienin a pek a, a hun le hmun taka an chanvohai an hluosik theina dingin ṭawngṭaina in vawizan hin zuk rei inla ti chu ka zuk puong sa ni raw se, ka lawm. Puong dingtu, an puong ding dang hmun chun puong dang le hawng. Ei ṭantu a hun tak chang ding ei ko pei ni raw se. Mi petu ei Pathien chu inpak ni sien la. Vawizana ṭhalai hapta hung hmangtuhai po po hlawkpuina neia ei hapta ei hmang seng thei ding ka ditsakna ding han cheu ni sien la, hmasa ti. Pathien thu thienghlim ram ngam nei. Johan bung 3 chang 17. Chang 16. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a naupa khat neisun chu a pek a. Chuongchun ama chu tukhawm a ring taphawt chu an bohmang a, chatuona hringna an nei lem dingin. Tukhawm a ring taphawt chu an, tukhawm a ring taphawt chu an bohmang a, chatuona hringna an nei lem dingin. Ring hla loa, ring hla loa, a hnung zuitu eini seng thei ding a thu thienghlim ei hung suklang hai chu ei chan sung singa thar mal mi sawm pek raw se. Pathien kuoma ṭawngṭai ang. Mi hmangaitu le mi lungsiettu Lalpa, khawvel sie tak kar kan leng a, chuong lai khawm chun hun ṭha hun lawmhai nangmain mi pek leiin kan lawm a, lawmthu kan hril che. Kan vawizan zan khatna nangmain in hang hmangpui a, Lalpa nangmain kan week, vawizana kan hun hmanghai nangma hung cheng a, a bul kan ṭan a, a tawp chen nangma hung hmangpui ding, chuonghai po san ding tuin Lalpa Isu Krista hmingin kan che. Amen. Solo, tuna release, team ta sa na, ko pe ne ro se. Mi ṭhuoitlungtu ei Pathien kuoma le ditsakna mi petu ṭhuoituhai kuoma a hmasan ka lawmthu kong hril ni raw se. Pathien ropuina dingin Lalpa a ṭha ti hla hung inhlan ka tih. ro hma hun tak chang dingin ei ko hma ni raw se. Awle, vawizan hun ṭha tak el Pathienin an hang buotsai a. Ṭhalai week a zan khatna haia chanvo hlu tak el an hang pek hi lawmum ka ti le, inruol ruolin inphalam um ka ti khawp el a. Ei mi ka thim le problem tam tak an um lai zingin, subject hril ding an hang ditsakna hi, kei a tieng panga chu phu lo kan ti em em a. A thupui khawm a ṭha bawk a, Isu Krista sandamna a nih a. Chuleiin ei kohran ṭhuoituhai, ei upahai khawm, ei upahai khawm tam tak an um a, ei ngai thil pek a sienla chu, malsawmna khawm ei dong a nih ti dam ka lungrila um a, amiruokchu Pathien thu hi hril thiem le hril zo thei an um nawh a ti angin, vawizan ni hin ṭhalai ṭhuoituhai ditsakna an mi pek hi, ka lungril chun ka lo huphur khawp el a, amiruokchu Pathien thu a nih a, sandamna thu a nih a. Chuleiin kei khawm Pathien ringsanin vawizan ni hin ei thupuiin a ni dan ang takin ei hril zo naw khawpin, vawizan ni thei ang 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 hril ding sienla. Chun vawizan hin lawmum ka ti khawp el a, hi subject hril dingin, thuhrila ruot a ka um hi, ni khat zan khan ei assistant secretary-in thlalak a mi hung hni a. Chu chu ka thawn a, vawisun khan status iemani zat hai ka hni a, khawvel thiemna varna an sang a, ei thlalak hai kha, ei u le sang hai dam an lo hmu a, ṭawngṭaina sak, ṭawngṭaina tam takin an mi hung neiin, ṭawngṭaina in an mi hung hril a nih ti dam ka lo hriet, ka lawm khawp el a, chu khela vawizan ni hin, nuhmei ka nei a inthawka ka la ṭawng ngai naw. Lawmum ka ti em em a, kan nupui Nu Remzoin a mi ko a room-a, vawizan chu thuhril ding i nia, ṭawngṭaina ka nei pek ding che a nih a ti kha. Ka lawm khawp el a, thuhril ta naw lang khawm ka hlawkpui ka hmu. Chuleiin vawizan ni hin Kristien ringtu, Isu Krista ringtuhai chu nupa khawm ni la, pumkhat ei ni angin, ei thilthawna, ei rawngbawlna hin inthawktu ding le inṭawngṭaipuitu ding ei ni ti chu a hmasa ni la, a hmasa ni raw se. Pathien thu, ei subject ei hril hmain Pathien kuoma ṭhangpuina lang nei ka ti, lang nei. Lalpa, mi hmangaia mi lunginsiettu, hi khawvel buoina le harsatna tam tak kara vawizan ni hin i ṭhalai pawlhai le i kohranhai, hun ṭha le hun ṭha veng, hun lawmum tak vawizan ni hin Lalpa, ṭhalai week a zan khatna hai nang ṭhuoi hlung hi kan kun nawin kan inhriet a, amiruokchu Lalpa, vawizan ni hin khawvel hmun tin le ram tina, Lalpa, buoina le harsatna tam taka, tam tak kara um, in mumal nei loa umtu tam tak um lai zingin, vawizan ni i thuhai, i chanchin ṭha, i sandamna chanchin ṭha hril thei dinga kan kohran hun ṭha i hang pek hi lawm kan tia, lawmthu kan hril che a nih. Lalpa, kei khawm subject ṭhuoitu dingin, subject hriltu dingin ruotin ka um a. Ka mihriem en, ka mihriem a nih chun Lalpa, tlinna ka nei, mi ro ki naw a. Ka siemtuin ka tlinna Lalpa, ka mawina Isu. Nang chau hi kan mawina Isu ni sienla. Kan tlinna nang ni, nang i nih ti hi inhre thar thei dingin vawizan ni subject ka hril ding Lalpa, mi hrilpuiin. Mi hmaihrietpuiin. Kan fel nawna po po inhre suok a. Kan tlin nawna po po inhre suok a. Nangma sandamna inhre suok a kan thei dingin vawizan ni i subject kan hrilna ding hin hril suol lo dingin mi ṭhangpui dingin nang sandamtu kan Lalpa Isu hmingin kan hni che a nih. Pathien thu thienghlim chu kan suklang ei tih. Johan bung 3, ei chhiar lei kan tuhai kan an lo suklang ta. Pathienin khawvel a hmangai bek bek a, chuongchun a naupa khat nei sun chu a pek a. Ama chu tu khawm a ring taphawt chu an bohmang naw a, chatuona hringna an nei kenna dingin Lalpan a thu ding hmang a siem lam chu ei rengin a ta dingin an siem pek raw se. Subject pakhatna, Kristienna le ei Pathien thu. Kristienna le ei Pathien thuin a tum tak chu mani, a tum tak chu mimal takin Isu Krista Lal le Sandamtua pawm hi a nih, a ti a. Vawizan ni hin Isu Krista Lal le Sandamtua pawm hi mani mal senga inhriet chiengna a poimaw ti chu hi lai subject-in a mi suklang pek a. I naupa, i upa, i sangpa sandamna an hrietna ringawt khan sandamna i chang thei a ni naw ni ti chu ei hriet hmasa ding, ei hriet hmasa tul a. Chun Kristien ei nina ringawt hin sandamna ei ni thei naw bawk a nih. Chun thil ṭha ei thaw lei le kohrana sin, kohran rama rawng ei bawl ringawt hin sandam ei ni naw a nih. Isu Kristan khawvel sandamtu dingin hmun tlawm taka hung pieng a. Chu chu khawvela kum 33 lai rawng bawlin misuolhai sandam ding le misuolhai, einihai, chatuon hringna chang ta lo dinghai mi zawng suokin cross-a ei suol man pat hai po po phurin Calvary cross-a hemdein misuolhai, einihai mi sandam dingin a hung a nih. Chuleiin Isu Krista sandamna ringtuhai chun iengtin am hun le ni ei hmang ding, iengtin am a rawng ei bawl ding. Isu Krista sandamna changtuhai chun Lal le Sandamtua pawm hi a nih. Krista Lal le Sandamtua, Krista Lal le Sandamtu an pawm hi a nih. Isu Krista, mani mimal tin Isu Krista Lal le Sandamtua pawm hi a nih. Ka hang ti a, vawizan ni hin ei fel lei, ei ruolhai fel lei le, ei nuhmei ei pasalhai fel lei le, ṭhat leia sandam ei ni nawh. Isu Krista mi sandamna leia sandam ei ni chau a nih. Isu Krista ringna leia, Isu Krista ei ringna leia sandam ei ni ti hi ei hriet dingin a poimaw tak zet a nih. Chuleiin ringtu Kristien, Kristien ringtu inti taphawthai chun, sandamna inti taphawthai chun, ieng am ei thaw ding a poimaw a, khawvel thil ngaituoin hringnun chu ei hmang a, ṭhalai pawl khawm ni inla, nuhmei pawl khawm ni inla, sandamna, Pathien sandamna ei chang theina ding chun rawngbawlna kawng iengkima ṭhahnemngai zuol a, ringum taka Isu Krista ringa rawng ei bawl a poimaw tak zet a nih. Pahnina, Isu Krista sandamna chauhin vanram lampui a nih. Johan bung 3 chang 16, "I am the way and the truth." Hung suk, hung tiemin, hril pei ding ni sien la, mi tin hin thil thi hnunga vanram kai hi chu ei tum le ei duthusam a ni seng dingin ka ring. Amiruokchu Isu Krista sandamna ringna chau naw chu vanram fena ding lampui dang a um ṭhak nawh. Tulai khawvel enin Kristien inti ve si mi ṭhenkhatin ngaidan awm ang ve tak tak, thutak ni si lo awm, awi naw, pawm naw, lungril ei hung nei met met pei hi thil poi le ṭium tak a nih. Pakhatna, ena nun dan mawi le ṭha hringnun ei hmang phawt chun vanram ei fe ding a nih ti dam, mi ṭha tak nina hin vanram intlun thei dinga ringna nei, moral universalism, B-na mani hmasielna ṭhang loa mani sin ringum taka sin ei thaw chun, chu chu vanram lampui sandamna tling khawpa Pathien thu awi anga inngaina a ni zing an nawm ti a bikin inkhawm chuong loa mani sin ringum taka thaw leia lungmuong em em ei um pei. Hindu philosophy Guru Nanak Mahavira a inchuktirna ang tho a nih. Hi hi Pathien thu le inkal hlak a nih. Isu Krista, kei hi lampui le thutak le hringna chu ka nih. Keima a fe naw chu tukhawm Pa kuoma tlung naw ni, Pa kuoma tlung ngai naw, an tlung ngai naw. Johan bung 4 chang 16. Chuleiin Isu Krista sandamna ringna lei ngawt naw chun mihriem ta dingin vanram hi lut ruol a ni nawh. Felna, ṭhatna, ringumna, indikna hi umzie um naw chun, umzie um, felna, ṭhatna, ringumna, indikna hai hi umzie um naw chu a ni der nawh. Amiruokchu Isu Krista ringna leia felna, ṭhatna, ringumna, indikna a ni lem ding a nih. Nun dan mawi le fel le ṭha. Nun dan mawi le ṭha, nun dan mawi le ṭha a hringnun ei hmang phawt chun vanram ei fe ding a nih ti dam. Chun mani hmasielna ṭhang loa mani sina ringum taka sin thaw a, chuonghai po po chu, mani felna insunga, mani ṭhatna insunga, vanram hi kai thei a ni naw. Chuleiin hi leiin Isu'n a kuoma, kei hi lampui le thutak le hringna ka nih. Keima a fe naw chu tukhawm Pa kuoma tlung naw ni. Vanram lampui um sun chu Isu Krista, kei hi lampui le thutak le hringna ka nih. Keima a fe naw chu tukhawm Pa kuoma tlung thei naw ni hai hang tia. Vawisun ni Isu Krista ei ringna kawnga, ei zuina kawnga hin lampui indik raw a, lampui indik, Kristien ei nina khawm a sawt ta bawk a, ei nuna hin Krista inlang sienla, chu chu mihai ta dingin ringtu a nih ti an hriet theina dingin, ringna, ei nitin hringnun indik taka ei kal ei pen chun mihai entawn tlak ni ngei ta, mihai ei Kristienna mi hmu an ta, chuongchun lampui indik tak kawhmutu ei ni thei ding a nih. Chuleiin vawizan ni hin subject-in a ti dan ang tak khawm ka hril thiem naw khawmin, chu chen chu ka hril thei sun ni sienla, Kristien indik tak, ringtu indik tak, Pathien neituhai chun, Pathien neituhai chun ei mawphurna, Isu Krista ringnawtuhai sandamna kawhmutu le ringtuhai khawm ei nia hmu tlak le ring tlak an ni, ei ni theina dingin, thu tlawmte ei hril chu ei renga ta dingin Lalpan malsawm pei raw se.